ADC haphang Tipra Motha phaiya swkangno kubun bodol yakarwi Tipra Mothani bana romlaimani ADC haphango Tipra Motha achuk hambai achuklaimani yagulo phano tabuk jeko Tipra Mothani bana romlaimani Tiprasarokno mwthangnani bagwi kebo phano kwrwikha. 72 years bisi romwi Tiprasarok jotono jani jani hamjakmani party bo khlailaikha. Tabuk CPIM, IPFT, BJP tongwi Tiprasarokno mwthang manglakha, haini bagwino bubagrani kwbangma joto Tiprasano thansa wngna bagwi Tiprasarok kubun bodol yakarwi salbrum brumno social media rogo Tipra Motha haphangni mangpili khlaijagwi tongo. Tini bo haino kubun bodol yakarwi Tipra Mothani bana romani nukjakha Borok Kwtal amchaio. Khungnwi chi nukhungni BJP, IPFT yakarwi Tipra Mothani bana romkha, borokno lamsokha Deputy CM Animesh Debbarma. Borkathal bazarni kaisa matho joining program o bwchalaijak. Tini oro juda juda bodolni BJP, IPFT, CPM juda juda bodolni 40 families ni 111 voter Tipra Motha o bubagrani thansani mario phai borok join khlai phaikha ebong Greater Tipraland ni bagwi borok choba khlainani bagwi chwnglai phaikha. Tini o lamsokmung pandao tongo o amchainino chini borom gwnang MDC Robindra Debbarma, chini Tipra Mothani leader Sir Ranjit, oro tongo chini bwrwi mothani adongjwkrok, tongo oro Sumili sub-zone ni chairman chini Sobin Debbarma, YTF, TWF Tipra Mothani kwbangma adong tei adongjwk songrok tongo. Tini je phainai takhuk songno chwng khabai khukbai lamsogo borokno, ebong mo joining bai wng amchaio Tipra Motha ebong chini je choba Greater Tipraland ni choba omo teibo strong nai. Hambai. Hambai, tini ani logi o totally 20 family mankha. Chwng motamuti chwng khai BJP ni no, BJP ni 20 family tei IPFT ni kisu mane dui tin family hai. Mane tamo naharmungo phaikha, bubagrani hamjakmungo da phaikha, Greater Tipraland no hamjagwi hai. Bubagrani hamjakmung Greater Tipraland no hamjakmung. Nwng BJP khaimani bwswk balok? BJP khaimani jokhon te obo sa ge Tipra Motha bai Tipraland no borok je thansa wnglai phuru. Aphuru borok thansa wngwi nai, aphuru kaklai phuru jikhe chwng jonosadharon no jang jang side o chwng uklai thanglai ya bahai khe. Puila phuru khe chwng IPFT tongmani no, ar pore khe chwng oino side o thangkha chwng BJP thangkha. Tamoni bagwi hinba neta rok thansa kwrwi hinkhe bo chwng jonosadharon ba tamo nai ba. Baksa BJP thangkha, baksa IPFT korokha, baksa CPM abo hai khe wnglai khe hambai. Nini sinimung? Village Champuikami, Kolkata, Sidai. Tongmani. Ang 2009 ni simi IPFT songothono somorthon, IPFT samung khaikha. Tabuk 2022 choli tongo, 22 porjonto o IPFT no tongmani, hai khe ba ang a IPFT o a samungno khaimaya nuhurwi tini ang Tamoni bagwi phaikha tini Tipra Motha o? Motha o, mane ang songjukto wng phaikha. Tamoni bagwi phaikha? Tripura Land eba Tripura Greater. IPFT ni tamo post tongmani na? IPFT o ang kaisa post tongmani, president o tongmani, erpore local president, erpore Tripura Mothani Phankrak Bodolni kaisa assistant secretary tongmani. Nini bumung khe? Ani bumung khe Kishore Debbarma, ex-man.